Ladakh Karbi Anglong long ke pacethang along ke claim abangpu abangthi kadu babe phan nilitum BJP is Karbi Anglong ahin pen aprang sinale tum phan ka chopa teng nang pale pot aka choro pilo la se pini abangke nilitum nanglitum phan ke than adhek birta kimi Karbi Anglong arada phan isi ajak dingklui pen ilitum autonomous state alam ben chenglo kapre alam pen isi birta kimi ke thanji phansi nanglitum han chopha ponlo la se aprang si ilitum dak team Karbi Anglong kijapon CM Dr. Tuliram Ronghang ilitum a chief lapen non hedjong ilitum IMP Omor Singh Tiso sir akihai alangli MP election aprang kaning je pon alam je nili jongsi nangli tum Karbi Anglong arat atum autonomous state MP nang pahaidet lote autonomous state alam nili parliament along ningje dun pen hemprek ki palong je aphan nili claim pon pu ula bangso non ningkan isi ke plengan ke claim pon alam the nangli tum ma thengno nili tum ki than pon je aphan la henlo alangli haidet pen parliament along dam pen halada ilituma MP prime minister home minister defense minister along ruling MPC alangli on autonomous state I supen the article 244A implement nei alam the alangli halada waida kaning jedun ilitum Karbi Anglong arat social media long pen chenglok kapre along stame paper media long pen la pen my meeting long sitame alangli ka chithan la pen ilitum long approve ilitum long thek long lo la so pendet a phi bangke ilitum long chuki damtang forensing be ake hai hositame autonomous state aputhak pen private bill ki pondo la se halaso a private bill sitame non Omor Singh Tiso MP sir ke claim pon along aku non ke nang grant lo granted lo lasi laso alam the bangke mo lapu be sango tum papurhi pona lasi ningkan isilong athe pipot ma Karbi Anglong along ke non ke theklong ke hemprek autonomous state amendment pen 1986 alam ben situm chi than cholo so prangan ge ele tum pinangan highlight le dal Samson Singh ti pen lang tung abe alam ben chenglok non laso 1986 amendment pen MOU dolo lapen arlo song dumta UPDS hot MOS 1 chitok lo non song trok pen MOS 2 chitok lo jola soang bong pen ko sonsi ilitum pachunjima aphana bangke MP Horen Singh be hut chunchelang sita non ba ko grand bonthulo non van lo tangte autonomous state alama bangke ilitum along kichunpon unji kwatwar ilitum long theklong laso penan chot kalisi autonomous state aputhak pen ilitum bangke dak Karbi Anglong along ke politicalize nang nelo pusi autonomous state ke chunbek nang ya posi ning isipet pen dhorom chipupe khai chipupe party chipupe pensi non hedjong Assam chief minister athengno mate Assam chief minister Assam government pen dak chief secretary tum ana level do pen lapen ke Ladakh ilitum team Karbi Anglong ki japon CM Dr. Tuliram Ronghang alangli japon si MP dolo lapen anparta Ladakh team Karbi Anglong atum pen chenglok dak ASDC APHLC Jemhanse KSA KNC Lamet Amay Karbi Lamet Amay lapen KCS kapre asong atum song koira isi sosie atum haladak chetong damsi officially 2 ghonta 17 minute an kachingwai ponsi RD dojot pen kachingwai pon ilitum ponlong the bangke chief minister masi chingwai det pen overcome ilitum ke theklong bang epilo within 2 and 3 months angbong central government afan tripartite tok ta padu ponpo nang la nilibor ipon po palangli lamchak nang chipidun lo lahen lo for the first time historic lo ajak dingklui pen ilitum hemprek alam mentone Assam government pen chingwai pusitame
mentune 5 minute 10 minute lason si long choteti sa non botai bangke autonomous state alugot along development alam pen chenglo haladak MOS 1 MOS 2 alam pen chenglo angton pinangan kachingwai pen 2 gonta sose laso phi ilitum theklong lo je kiwangji arni bangke tripartite to ofan chikloyoni la pen chikloyon thom angbong pen bori pon to bangke theklong lo sitanili isi alam ladak asabo nili lahe appoint than theko isia asabo thanang ko kononet jong rotoning ti to press meet ke dolong ke autonomous state alam bangke ko pilo ku alang lituma bangke non het jong congress atum kiwang apotsi latuma bangke non tribe mane chief minister bangka chingbai ta jata congress afan ke non BJP tunge ka phire apor galilang athe kopia podma pulo tangte latum MSC nutawe MLA ave MP ave karbiang long loke pulo de pini ke congress fan ka phire nei alam ave sa congress atum isi ke dak kaning jedu nei bang pilo o mesen lo la sodim lo ni tumta autonomous state long chirap dun po pujong si ningje pusonte rat atum acceptance do thai athi congress atum ni country pho hut Delhi Dispur la penadak dipulong ke congress ka chari hut autonomous state alam thike panung thip kalima lagili tumlong theklong matila son si ningje nei polo sita pilo kaninge tu bangke rotoning ti tum bangke kaphere galilo nang tumke anti autonomous state forces congress ke ku bangke pini nang lit ke approve ako pitulilo lape lanchot ta kalilang isido tulang ningkani si angbong itum pi Omar Singh Tiso sar alang ligi klempon bangke karbiang long aprang dadak rajdhani pulote lake asam long ke train angbong pen bang pulotang te lake aki menai first class pulai tumpu dena lase aprang e ladak kesang dolo 2 minute bak kesang dolo hala so apen covid ahut bangke laso ke bona joine api bangke dak sang sidad sita elitum Horen Singh be MP ahut borilo hala so chunche chotla sita me nona bangke elitum honorable CM ta continue kapin khat pen kapin lardon pen lapen ladak Omar Singh Tiso alangli railway minister atum fan team karbiang long atum chingwai damsi non bangke ilitum dak tame aku rajdhani a train na bangke ilitum aku ki pasang pon arnis ilitum kadu kabe nalitum ta dulo flag off ka kuridom team karbiang long CM sarpensi flag off kurilo lapen so mailong MP tum pen chenglok karbiang long autonomous council atum ka chitong nundulo lapen railway long ada authority tum ka chitong nundulo lata isilo lapen anchot tagalilang BPL la family atum afan ki 2 kila arada tumafan aprang menta hemso ke wang bomlo prime minister laso a hemso pen ki wana bangke aprang menta wang bomlo do bomlo sita non botaya bangke MP sar kabor ipon ateng pen ilitum ki theklong pilo ladak aku non ki pagrantang 30,000 a family afan bangke already lake tangka ki wang tang aku non pon thulo la bang long thulo lape lanchot takalilang ako non proposal ke pontu karbiang long arat afan bangke 1 lakh sose 1 lakh sose la banta sose la so bangke ako list othai tang erlo lake kidu kila arat afan ke claim pontu ji afan lo las lanchot takalilang ladak MP pen CM sir team karbiang long tum chelang si power minister afan chitong damlo power minister afan chitong rong atok anu along current kilili du ulang pula so survey kurisi laso electric arong tin tame kili edji afan atok anu ta kili edji afan bangke hala daga bangke power minister fan chitong damsi 80 crore atangka bangke ili tum fan pagransi no latum survey kuri bomlo lata tender ke kole lo pusinan khan lo lanchot kalilang ladak ili tumalong lapunat khironi dongkamukam khironi lapenpu dimasau nakida matwar national highway lo lata labangke 627 crore atangka la tender ke paklem je afan non ki tender e kol je afan si lata non already process long si dolo lapen lancho takalilang ladak ili tumalong ki thenai moheta nili autonomous state alama thanlo lapen parliament along ladak MOS mate peace accord laso agreement alam peace accord alam sidame ladak pinangan MOU ahut irtum 30 department wanglo non MOS 1 lapen 2 laso implement lote
dak non pa implement ji phan bangke 125 6 schedule amendment non dopo laso 6 schedule 125 6 schedule amendment lote dak Karbi Anglong along ilitum pinangan na power ladak aku nanti letupo athe pipot ma ilitum finance power pen chenglok itum governor aphan ilitum hukum kipi un a power pen chenglok ladak 125 amendment along ilitum long ponpo lapen ke Karbi Anglong bangke thetan isi kache larpon isi thek pon long po lasi la so dim long MP lapen CM sir pinkhat ateng pensi MP sarabang parliament along alangli claim pon pen non 125 amendment je phantame prabjin pen dopo lapen lunch of takalilang team Karbi Anglong pensi tribal minister afan alangli tum tribal minister afan damsi Chinki damsi Joel Uram alangli phan Chinki dam ateng pen 26 consensual Ladakh ilituma afan ke konlo 80,000 di 80,000 crore atangka all India afan tribal atum phan paching thuri phan wanlo lasuang bong pen Karbi Anglong atum bangke 270 crore atangka bangke dak council along tangka nang lesi laso tangka bang epilo lage 50 bedded boys and girls laso hostel afan bangke kiduk kila atum ladak hostel ki domowe ke charlie afan kasik sak afan aso along tin a consensi longta laso ihum hum ki pi ponji afan same alang litum ahin pen claim pon eblo la pen tender da already lage paklang eblo lasi non ladak adhek atum laningkan isi angbong pen aprangsi team Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang ke japon lapen Omor Singh tiso ningkan isi angbong along alangli ke claim ke dam pen non lelang dam pulote Karbi Anglong arat atum choro vek nei lapen nilitu mahin pen Karbi Anglong arat hoi pen MP Omor Singh tiso lapen CM Dr. Tuliram Ronghang team Karbi Anglong doan afan kachoro pajir ponlo lapen lasualong pinangan ke claim pon thuji angdeng nili pupelo development molatu alang litu apart pathan pon thunang sita Karbi Anglong afan khelong ri afan autonomous state kichun vekji atowar pulote non dambom la tripartite tok jongsi nanghang pulote dake litum ke congress atum arule badha do pusitame congress atum ke anti autonomous state forces pusitame dake ilitum Karbi Anglong along kido hemprek aning ke hang asong doan hemprek aning hang arat doan hemprek aning ke hang a party doan bangke ilitum dharmo lapen khei chipu pin pensi unite to waralong kachun vekji afansi kadu kavita chetodu nang tusini lihin pen thek pen thanlo lapen mo porhut nili than thupo asinon ako besango piloma penangan Karbi Anglong arlo ilitum me ka thingno men kachilar phak RJ ilitum ki theklong aputhak kusonsi lasu kachilar unloma holhaya aputhak sinang litum han thek beni tum than po la penalang li kai ingleng sahot penangan than noi litum bai dak alam penangan ge alang li da than lo la pen litum ki than pon alam ta du ulang tai isia bangji ki boy arada phan kirap ki boy tisung arada to phan kirap ki pajir hinia bangke piloma churing chit middle class atuma phanta laso kirap ke pajir lapen isia bangke ki thom phan ki riso ejang so arlo atuma phan kirap ke pajir lapen chongdak chotelo chotiki arat atuma phan isi kanghon pen kirap ke pajir abangke isi historic lo aprang benta awe pin lam lapen mua phet dui ma awe ma bangka apor se litum thek ponlong po lasilahai kaduk kawya lampen BAP government nangchari dat pen CM sir Dr. Tuliram Ronghang kapin khat ateng pen kam ki klem pon penangan ing tang rak lapen ilitum imek athingno development aso kachi lar ilitum thek long pot si pinyalang litum phanta churu ponangji lapen non kiwangji 21 July arni pen bangke parliament na long taku session do thupo
parliament session pala so parliament session na long moya palang ni thano aprangta bill 2024 ahut ki place a bill Karbi Dimanchal laso a proposal a private bill abang non president of India abang kroilo except pono lasila so puta kachingwa ya pansi monala daka bangke kapen doktor tuliang pin khat ateng pen ki claim pon lhaya puta pen nangachi dondo na to phana nil tuke ail tuma hiri jumai pilo na pen kachuro bajirlo la sombong pen ke India president Indian prime minister ake hai Narendra Modi aphantai tum churu re une la pen home minister Umit Shah aphantai tum kachuru re une la pen ke Draupadi Murmu president of India alangli jaili tum phan private bill la sunangi papas pipondat nai kroider po alangli phantai tum churu re une la pen Nityananda Rai minister of state for home affairs alangli lahai ka duko alang putak chingwai nang pui pu pengi kroi pon alangli phantai tum kachuru pajir pon no la pen ako ilitum mithang ahem tiko balong ta hola dakan ki pali penangai bor idun nangerap do napan Assam a chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma aphan ilitum churu vek nangji lapen Assam BJP president akhai Dilip Saikia aphan tha ilitum kachuru ning aklong kachuru phan alang phan tha ilitum pajir ponlo lapen ilitum ahem ilitum dora bra paike chithek long pe ilitum phan pari phaleng pel to phan nangi japon akai Dr. Tuliram Ronghang lapen Umar Singh Tiso MP lapen president secretary BJP East and West Pangrung Pet lapen BJP Klembang kaduk kawe atong phan ansai itu ke kachuru pajir nangji la so puthaksi ilitum pinia bangke dadak press conference de koe bangke lagi pacum alama puthaksi alam de phanga churu ponno lapen ke muheta thano ani se atum ideng la 17 arni hola sudirma ladak dipu along mat Rajdhani Express prangdang sangse 2019 pena phirabang ke sangse da ke sangse adima ko sabang ke lason hello je hola sohut piloma covid pu penang ka phire ka cho phire kisu ki de penang andolos tebon sita ili to sem pen pin khat MP avan pulola support parsu nahi parsu pen ladak putho de to mage pasang vek nahi athe dipu pen ho delhi bange 24 hours amok ba son se pale rok the jima la so puthak parsu pen si non bange success lo la 17 ani se bange flag off kuri lo la so phet bange continue no la dak peli to abar sai long po la pen se bange housing for all citizen ili to phan hor daga thap na mer alang le tham no Pradhanmantri Awas Yojana non daga bangke ilitum bak dulu ilitum nangli tum malongan sida dhek ayer potum ke ahem abi salam ni to pan hem pilo 3 lakhs ahem lapelan chota kelang suryo solar rooftop solar alang li tum phanta ador kom hek pen plang trop bhari solar alang li tum phanta ador kom hek pen papalong pen lang bill ke pawang je phai zero la so bill ke pawang je pham penangan di puarong so pilong da dolo la pen Karbiang long ta penangan la su hup plang ilitum la su ke thek long ban dolo la pen ke ise bangke piloma ownership of land residence la so land of ise ownership certificate kipi la hai ta non la to pulo phram pen ki do bari ma dum atuma phan ili tuma phan bangke hol hai tuma phan ko son sika promote loima financial answer se la to phan ke pa thir kluk ma hol hai pen bangke piloma swamitwa scheme open 2.25 crore la so priority la so card ki pi do elo nonan 70 lakhs a property ki do ahem photo phan anil tum ladak government BJP government atau pajir pon erlo punon he prime minister pen paklang lo la pen ili tum tha penang na bangke ili tum bangke paklang tum long lo la pen kisan samman nidhi pen 41 crore la so piloma itu bak erlo already farmers atau phan non headlang la bangke la so bang penangan citang lo la so citang pen ako ili tum ki thek kuloma piloma dharti aba tribal village Utkarsh la so bangke upliftment of 5 crore tribal people 5 crore tribal people atumapan la so allocation kipi 80,000 crore la so tangka abang palesi
tribal la tong phan ki paching thur pondia phan ili tum ka India lo kido tribal 5 crore so say sitan immediate target ke 5 crore atuma phan 80,000 crore atangka pali pen alang li to phan kang thur ponji poi scheme non penangana dim dolo la pen penangan kiron ki bak pen aning arong thru ili tum thek thulong lo la pen ke siamang ke Ayushman Bharat scheme la bang ke piloma 6 crore piloma isi piloma arta ki om hai arta ki kom 70 years plus la hai to phana bang he ke prang 60 years no se ke na 70 years pen so above atuma phang ke isi bang piloma insurance cover ke la so card ningkan isi pen 5 lakhs laso ke palong ji laso puthak akard abang ta penang ana bang ke litum laso kiron tang pachitang lo lapen ke small entrepreneurship loan student ata phan qualified student aprang ke lakh kep ke vet mong 20 lakhs data pa bat elo laso 20 lakhs among ke laki students tuma phan kaduk ka ve tuma phan abang ke awar sai long pom pu si lada prime minister bena pangdak polo bepege chief minister assam men da pangdak polo dak hilitum CEM Karbanglong Autonomous Council Dr. Tuliram Longhang Menta ke pangdak pon ilitum theklong lapen ise bange pilma special for education Prime Minister Vidya Lakshmi scheme Prime Minister Vidya Lakshmi scheme pen bangke meritorious student tong phan thek o puhi pen merit o atuma phan bangke kirap do non penangana bangke dak kirap ta theklong lo lapen pita pibo